Ширина Люкун Пюль Республика Синда Ахван Бильдрай Мандага Хазл Гуль Алда Иртерлде. Ан Иртшет Конулус Попайрам на Пержир Детанахта Винджа. Хадит Пшеллер Ол Кюсюжет Конулюкун. Пасха Пасха Урунда Иртерп Кюпшун на Пайрам да Арлаза Гатарчалар. Хакасу на Киберлерин Бальбинис Конулус Хаманде Ундай Бар Люкун Посхара на Кюрпаларга. Пожилда Андагохволде. Хазл Гуль Алда Аймах Натчалашон Штопша. Олар мұндық үлікілерінді көрбендер, аныңар бірай неме шапсық болған. Постар адам атып темнен салғандар. Қызыл көл солын ішіне ал шөбіне кірше. Перек, Сабагов, Райкал, Алар қосылшалар. Олар тадыр ебжектерін дұрғызып, ал жаланы ұдырлап шалар. Үгірін жерлерді зан, әжі бабаларынан қадды, алды шұртып шытқан шонның астаман темініп салғандар. Қарақат асталша, шақсы темнерлік тоқыз. Көбізі орыс шон, тадырлар көп немес. Ангар кимес сидкарх посаханаже. Шир ине өлүкүндө биздин үбүкөлөрүбүз хараларда тамак үсүн, шазлар отка пай болдун деп үргө шаяндардан сорун жаңнар. Ут инени алыр жаңнар. Бир жыл ыскын чонду алгысчы кыкша кибирни хадда ертирерге. Азык отта үскө жей берип, азаран сонда чон жаксаны шаламалар балгырга кыкшалар. Арық зағысының қатобық үйіргі шайянырдың сұрыншалар. Қызылгүлді қақас түркіп шоғыл. Любов Саражакова олардың арызында ең өткен. Басқа шон үйіріншелер мұндық үлікінге қазы Ақбанзар шүрбенжеде боларлар, амынды олар күрділер. Бірай қадипс қақас шон қадық үйкерік немі абриаттар үйіртшелер. Ширина үлікінді қайдеда ағыстар отыртыр кебір бар. Адал шоғыл анарқа салеезі. Мұнда тұт ағыстан қорба жақтарын отыртырға үліп түсіре алының арлысты кізілеріне. Пасталша үлікінің нарығлары. Анда арлыздарға алжылар ырықтыңда келгендер. Біз тақпақ салызы, тақпақ салызыз, ырлызы, ырлызыз, шоқтыңызы, кебелістерді шақсы шоқтыңызырға керексіз. Ширина үлікінді олғандар келбек салғандар, ырласқандар сілікке базақтарына көрсеткендер. Қызыл көлдің шұтық жыларының база ал жыларының көңілері толған. Үлікінге шөпсінгендер, өріністік дарысқандар.